Naalakkersuisut Ilulissani GUX-imik tassungalu atatillugu ilinniartut Inaannik kingusinnerpaamik ukioq 2027 naatinnagu pilersitsinissaannut peqquneqarnissaannik Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuut. Taama qulequtaqarpoq Inatsisartuni ilaasortap Jens Napaattuup Naleqqameersup siunnersuutaa, taannalu Inatsisartut marlunngormat oqaluuserivaat. Ilulissani GUX-eqalernissaa ukiuni arlaqalersuni pingaartumik Avannaata Kommuniani qinikkanit suliniutigineqarsimavoq. Tassunga tunngasoq ullumikkut sammissavarput maanilu aallakaatitsivimmi pulaartorivarput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen. Oqarasuaatikkut aamma attaveqarpugut, attaveqarfigaagullu perorsaanermik ilinniarfimmi Ilulissaniittumi pisortaq Ulunnguaq Markussen. Kiisalu Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq, ukiunilu arlaqalersumi aamma angajoqqaatut GUX-eqalernissaanik Ilulissani sulissutiginneqataasimasoq Lene Ravn Davidsen, Demokraatininngaanneersoq, tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. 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 Aallartippallaartinnata eqqaalaassavara Avannaata Kommuniani borgmesteri Lars-Erik Gabrielsen peqataasussaagaluarmat peqquteqavillunili piffissaq kingulleq atorlugu peqataasinnaanani nalunaaruteqarsimammat. Kisianni aallartiinnariarutta aallarniutigalugu apeqqutigerusuppara Ilulissani GUX-eqalernissaanut siunnersuut ilissi qanoq isumaqarfiginerissi pulaartorput siulliutissavarput, Jess G. Berthelsen. Tassa taanna qangalu SIK-minngaanniit oqaatigiuagarput. Nuna tamakkerlugu pilersaarummik takorusuppugut. Imaaliallallutalu uuminnga atuarfeqarfimmi sanassaagut, uuminnga atuarfeqarfimmi sanassaagut ilaalu ilanngullugit. Maannakkut atuarfeqarfeqarpugut aamma Sisimiuni aamma GUX-eqarpugut KT ataani. Ilaatigut tassa aamma inuutissarsiornermut tunngatillugu, naleqqutsillugu aamma sanaartornermut ilinniarfik tassaniimmat aamma taanna pilersinneqarnikuuvoq. Taamaattumik assersuutigalugu GUX-imik Ilulissani sanasoqassappat. Taava Aasiaat qanoq eqqorneqassava? Illuatungaatigummi oqariartorpugut nunarput assigiinnerusumik ineriartortissallugu. Kisianni aana ataaseq qularnanngitsoq. GUX-eqalissappat Ilulissani taava annertuumik Aasiaat innarlerneqassaaq. GUX-imiippummi atuartuinnaanngitsut kisianni suliffinnik aamma annertuumik taanna atuarfeqarfik aamma pilersitsivoq. Taamaattumik uanga isumaqatiginngilara Ilulissani GUX-imik nutaamik pilersitsisoqarnissaa. Tulliullugu akissuteqartissavarput Lene Ravn Davidsen. Qanoq isumaqarfigiviuk illit taanna siunnersuut? Tassa siunnersuut uanga ukiuni qulini immaqa imaluunniit sinnerlugu malersornikuuara imaluunniit suliniutiginikuuara. Taamaammat nuannariallattorujuuvunga aamma inerneqarnera massakkut ersarissiartulermat, Avannaani ilinniarfeqarfinnik amigaateqarpugut, nalunngilara perorsaanermut ilinniarfeqartoq, kisianni aamma Avannaata Kommuniani ilinniarsimassutsikkut killilerujussuarmik inissisimavugut. Taamaammat GUX-i imaluunniit gymnasia allatut ilusilerlugu massakkut atuutereertunut unammillertaasussaanngitsumik pilersitsisoqarnissaa assorujuk qujaruppara aamma massakkut eqqartorneqarmat inuussutissarsiutitigut qaffaassaataasinnaasumik gymnasialiornissaq uani massakkut eqqartorneqarmat. Ulunnguaq Markussen, ilinnut aamma apeqqutigerusunnarpoq taanna ilissi soorlu ingerlaqqiffiusartuni ilinniarfeqarfiuvusi tigooraasussat taakkunanngaanneersuni soorlu ilinniarnertuunngorniarfinninngaanniit. Qanoq isumaqarfigiviuk Ilulissani peqalissasuuppat? Ja, tassa ilinniarfeqarfiit tamatta anguniagarput una, aamma politikkikkut anguniarneqartoq eqqarsaatigissagutsigu. Tassa pisussaaffeqarpugut aamma suliniutigivarput nunatsinni nunarput tamakkerlugu ilinniagaqartussutsit qaffassarnissaa. Taavalu uku ukiuni kingullerni aamma anguniarneqartassaapput inuusuttut sualuppoq meeqqat atuarfianninngaanniit naammassisimatsiarlutik ilinniakkamik aallartittalernissaat taanna anguniagaavoq. Uani takuneqarsinnaammat utoqqaliartornermi imaluunniit ukioqqortusiartornermi ilinniakkamik aallartinnissap ajornarneruleriartornissaa. Taamaattumik uku ilinniakkat innuttaasunut qaninnerulernissaat suliniutit isumaqarpunga aamma tapersersugassaasinnaasut, sualup eqqarsaatigissagutsigu ila inuusuttuaqqat meeqqat atuarfianninngaanniit naammassisimatsiarlutik avatangiisit sungiusimasatik angajoqqaat qimattariaqartarpaat ilaatigut ima ilinniarnertik ingerlatissagunikku. Taavalu assersuutigalugu Aasianni ilinniariarsimagama illoqarfimmi allaminngaanniit, Aasianninngaanniit atuarnermi aallartitseqqissaguni aamma najugaqarfiit aamma nuuttariaqartarpaat. Ilaatigut taanna eqqartorpallaarneq ajorparput sungiusimagatsigu ilinniarniarutta qanorluunniit meeraatigigaluarutta inuusutsigigaluarutta sungiusimasavut angajoqqaat utoqqissimaffigut qimattariaqartarigut. Taava taassuma saniatigut aamma una eqqarsaatigisariaqarparput ila ukua ilinniarsimasorpassuit 60-ikkut inunngornikut qanittukkut ukiut tallimat qulit iluanni pensionerertussaapput, utoqqalinersiaqalertussaapput, taavalu aamma inuusuttut inunngortartullu ikiliartuinnarnera eqqarsaatigalugu taakkua atorfiit inuttalersorniartussaavagut. Taamaattumik assut una eqqarsaatigeqqunarpoq uani aamma eqqartuinnarpoq qanoruna periarfissat allat ammaassorniarigut nunarput tamaat ilinniagaqartussatut qaffassagutsigu ukualu sulereertut ukiorpassuit suliffeqarfinni sulinerminngaanniit anisussat nutaanik ilinniarsimasut paarsersorniassagutsigit. Jess G. Berthelsen, nappaagavit? Ja. Tassa ilinniagaqassuseq siup qaffassarnissaa taanna ataatsilluunniit akerlerisinnaanngilaa, aamma taanna isumaqatigiinngissutigisinnaanngilarput. Tassa una piinnarpara maannakkut nunatsinni atuarfeqarfiit ataatsimut isigalugit. Uanga isumaqarpunga naammattoq. Maannakkut pilersaarutigineqarpoq saviminermut ilinniarfik Sisimiunut nuunneqassasoq. Imatut paasillugu assassornermik ilinniagallit aamma annertusaaffigineqassapput Sisimiuni aamma GUX-eqarpoq. Ilaatigut maannakkut Kujataa eqqarsaatigissagutsigu campus ila naammattunilluunniit ilinniartoqanngilaq. Taamaattumik nunarput ataatsimut tamaat isigisariaqarparput. Aatsaannguaq taasatit 50-ikkunni, 60-ikkunni ilinniarsimasorpassuit. Taakkuupput tassa 14, 15 ukioqarlutik illoqarfitsik qimallugu ilinniariartornikut. Annertuumillu aamma ilinniakkaminni taakkuupput aamma naammassinikut. Ila nunarput ataatsimut isigalugu illoqarfinni tamani GUX-eqarsinnaanngilagut, taanna ajornarpoq. Ikiliartuinnarlutalu kisitsisillu kingulliit tassa takutippaat taamatut ingerlaannassagutta 2049-mi kalaallit maani nunatsinni 39.000-iinnanngorsimassaagut. Una aamma pivara Aasianni GU aamma annertungaatsiartumik illoqarfimmut suliffissaqartitsivoq, suliassaqartitsivoq. Taamaattumillu annertuumik aamma Ilulissat, Aasiaat eqqorneqartussaavoq GUX-imik pilersitsisoqassappat Ilulissani. Ila illuatungaatigut oqariartunnguasaarluta assigiimmik nunarput inerisaavigissavarput, assigiimmik pilersussavarput, taavalu illuatungaatigut equngasumik aamma pilersitsiniarsaraluta. Uanga taanna tulluarsorinngilara. Taamaattumik ataatsimut isigisariaqarpugut maannakkut Ilulissani ilaatigut allaat suujussaaleqisoqarpoq. Annertuumik takornariaqarneq Ilulissani ingerlanneqarpoq. Annertuumik aalisarneq Ilulissani ingerlanneqarpoq. Taamaattumik qanoq innarliissanersugut aamma eqqarsaatigeqqissaartariaqarparput illoqarfimmut qanigisaanut Aasiannut. Taamaattumik isumaqarpunga maannakkut ilinniarfiup ataatsimut isigalugit naammattut aammalu pisariaqassappat illoqarfinni ataasiakkaani aamma allilerneqarsinnaasut soorlu Sisimiuni. Line Ravn Davidsen, illit aamma ukiorpaaluit matuma siornali suleqataavutit tamakkuninnga soorlu tunngasuni Ilulissani GU-qalernissaanut tunngasumik angajoqqaat suliniaqataallutit. Ukua ilisarnarpat ilinnut soorlu aallartitsisarnerit angajoqqaat illoqarfinnut allanut, ilissinnut taakku ilisarnarput? Ilaanarujussuaq aamma 60-ikkunni, 50-ikkunni pissutsit ullumikkut 2025 naleqqiullugu allarujorujussuummata taanna naleqqersuunnaveersaarnissaa pingaartutut isigivara inuusuttut sullinneranni. Massakkut aamma 15 missaani ukiullit illoqarfinninngaanniit aallartittarpagut, kisianni taamanikkut kostskolinut assigiinngitsunut aamma ingerlaqqaartarpaat taallu namminneq inuussutissarsiutiminnut ilinniarfinnut ingerlaqqissinnaasarput amerlanerpaatigut, immaqa 18 missaani ukioqaleraangamik namminiilerlutik, massakkut 15-iinnarmik ukioqarlutik nammineq ingallutik iliminut paaralutik suli perorsarneqarnerat naammattutut inngitsoq aammalu meeqqat immaqa piareersimanngitsut tassa tigutittariaqartarpagut. Taamaattumik tupiginngilara ukiuni makkunani ilinniarunnaarlutik uninnartartorpassuit atuummata aammalu immaqa 50-60 procentii ingerlariaqqinngitsoortartut meeqqat atuarfianni naammassigaangamik. Taamaattumik uanga isumaqanngilara ilinniarfeqarfiit naammattut nunatsinni tulluarsakkanik suli nunatsinni amerlanerusunik ilinniarfeqarsinnaanissarput pisariaqartipparput. Taamaammat gymnasiatut ittut Jessi eqqaasai naammattutut isikkoqarput kisianni aamma linjani allanik soorlu aamma taavai, takornariaqarnermut sammisut inuussutissarsiutinut allanut tunngasut aalisarnermut tunngasut assersuutigalugu tunisassiorfimmut qaffasinnerusumik sulisinnaallutik gymnasiatut qaffasitsigisumik imaluunniit ilisimatusarnermut tunngasunik ingerlaqqissinnaanissaminut aqqutissiuunneqarsinnaanissaa aamma sulissutigineqarsinnaavoq, taamaattumik periarfissat annertuut suli amigaatigivagut. Ilulissat illoqarfinni pingasuni nunatsinni pingajuat annersarivaat. Ilaatigut immaqa nummer to-nngungajaassaasarlunilu massakkut. Ilumoorsinnaanngilaq inuusuttut 15-inik ukiuliutigut taavalu qassitsivut tungaanut ukiut eqqarlernissaat tungaanut illoqarfimminngaanniit qimagutittuaannassagigut. Pisariaqartippagut aamma illoqarfitsinni meeqqat pitsaasumik ingerlasunik takullutik nuannaartorisaqalernissaat inuusuttoqatiminnut. Taamaattumik isumaqarpunga uanga pissusissamisoortut Ilulissani aamma ilinniarfimmik taamaattumik pilersitsisoqarsinnaanissaa. Ilulissani GUX-eqalernissaanik siunnersuuteqartoq Jens Napaattooq ippassaq oqaloqatiginikuuarput. Taanna immiullugu oqaloqatiginikuuarput, siunnersuutinilu pillugu nassuiaataa taanna tusarnaaqqaalaassavarput. Tassa avannaani ilinniarfinnik amigaateqarnerput aammalu sineriak tamaat ilinniarfinni peqariarluni avannaani ilinniarsimassuseq appasinneruinnarnani avannaani nalunngilarput aalisartoqarfiulluni nunatsinni aningaasarsiorfimmi nunap karsiani immiinnerpaajusut taakkulu meerai aamma periarfissaqarlutik ilinniarneq appasinneruinnarnani qaffasinnerulernissaanut aqqutissiuissussami inuussutissarsiornermi ilinniarfiusinnaasumik GUX-itut eqqissaanngitsumik GUX kingullermik siunnersuutigineqarmat Aasianni unammillinnginniassammat inuussutissarsiornerput aalisarneq takornariaqarneq sila pissusaa taavalu inuiaqatigiinni nammineq pilersornerunitsinni aallaaveqartut nammineq aallaavigalugit ilinniarfimmik peqalernissarput siunnersuutiginikuuara taannalu allannguutissamik siunnersuuteqarfigalugit katersuuffigineqarluni ataatsimiititaliami tamani taperserneqarluni ingerlaqqinnera nuannersorujussuuvoq aamma avannaamiut tassani pilluaqquakka angusavut annertuumut. Jens Napaattooq, taamaakkaluartoq aamma soorunami qaqinneqarpoq Aasianni GU-qareernera. Tassungalu ilaatigut soorlu tunngaviginiarneqarpoq taamatut ilaatigut soorlu uparuaanermut sooq marluk taama imminut qanitsigisut pigineqassasut, illit qanoq taanna isumaqarfigiviuk? Tassami Aasianni aarlerisassappata tupigivallaanngilakka aamma tassani ilinniartut arlaatigut sunnerneqarsinnaanera soorunami imminut nammiffiunngitsumik inissinnissaannut pingaartikkakku qaqinneqartartut siornatigut GUX-imut tunngasut tassunga sammitinnagu inuussutissarsiornermut samminerutippara taamaammat maannakkut siunnerfeqarneq nunatsinni ukiorpassuarni amigaatigisarput nammineq aallaavigaluta aalisarneq takornariaqarneq nammineq aallaavigaluta sila pissusaa allamiut sermeq allallu orusiutigiinnaraat uagut nammineq aallaavigineqartut inissinnissarput. Tassalu aamma psikoblokki aamma assersuutigivara nammineq illulioqattaarpugut avannaani qisuinnarneq orpippassuaqarata. Taamaammat nunatta pissarititaa pillugit nammineq tunngaviusumik ilinniaqqinnissamut avannaani peqalernissaa pisariaqartikkatsigu aamma sumiiffik qimanngikkaluarlugu inissinnissaq pingaartarami kisianni taanna aamma Qaanaaminngaanniit, Upernavimminngaanniit, Uummannaminngaanniit periarfissiinissaq ajornannginnerusumik. Aammali juullikkunni ilaquttat angerlarfigalugit nukittorsarfigisinnaasut ajornannginnerusumik inissisimaffiginissaat tamaat takorloorsimavakka aamma tupinnanngitsumik tamanna ataatsimoorfigineqarluni taperserneqarpoq. Ilaatigut aamma soorlu oqallinnermi Inatsisartuni ippassigaminnguaq pisumi ilaatigut soorlu uparuarneqarpoq marluk ilumut taama qanitsigisut taanna eqqaareeraluarlutigu kisianni ilinniartussat tungaatigut aamma naammappat. Tassami ilinniartussat nunatsinni amerlanerusariaqarput, taamaammat siunissami aningaasaliineruvoq aamma kollegiat amigaataanerat taakkartorneqarpoq, kisianni Avannaata kommunalbestyrelsiani aamma tamannaqqissaaq pillugu mittarfiliornermi inissiornerup tungaanoortut allaffillu 700 kvadratmeterit missaanniit pisiarinikuuaat, taamaammat kommuni aamma suleqataavoq, aamma periarfissarsioqataavoq, kisianni uani oqareernittut Aasianninngaanniit allaanerusumik nunatta pissarititaa aallaaviganerullugit siunnerfeqarneq pissanganartorujussuarmik alloriarfiuvoq, oqaluttuarisaaneq nikippoq. Nunat allamiut aallaaviujuaannarput ilinniartitaanikkut, tarnip pissusaa ippassaq eqqartorneqarpoq. Tassani aamma qallunaat pissusaa eqqartorneqaqqittoq eqqarsaatiginerusumik ilinniarsinnaaneq. Kalaallit namminneq uagut aallaaviginerunissarput assigiinngitsutigut politikkikkut kiisami neqeroorsimaarfigineqalernerat nuannerpoq, taamaammat Aasiannut unammillerani akerlianik pitsaaqutaani inuusuttut periarfissaqarnerunermut kinguneqartussaavoq ilinniarsimasut siunissami amerlanerusut pissarsiarisussanngorpagut, aamma Avannaa allatulli aamma ineriartornissaanut taamaalilluni sulisut qaffasissumi ilinniarsimasut illoqarfimmiilerpat Avannaaniilerpat taanna aamma Avannaani iluaqutaassaaq assigiinngitsorpassuartut, taamaammat pitsaaquterpassuit amerlanerujussuupput sanngiiffii taakkartorniarsarineqartut ataasiakkaat ikittuararsuullutik. Illit soorlu assersuutigiinnarlugu illit aggerfeqarputit Upernavimminngaanniit. Suunuku massakkut atugassarititaasut pitsaanngitsut taamatut massakkut aaqqissuussaanitsinni, soorlu Aasianni, Nuummilu Qaqortumi kisimi peqarnitsinni Sisimiunilu? Tassami aaqqissuussaanerput tamaat Upernavimminngaanniit uanga assersuutigissagumma meeqqat anniarisarpakka tamarmik ilinniartitsisuullunga, 14 15 ukiulinnguit angajoqqaat qimallugit nunaqarfimmi illoqarfiliartariaqarnerat nammineq nunaqarfinni allanut inerisaasimanngitsoq peqqutaalluni. Taamaalilluni angajoqqaat pisariaqartinnerpaaffileruttorfiani inuusuttuaranngulerlutik qimanneqartarnerat taanna akueriuminaatsittarpara, kisianni ilinniaqqiffinni qaninnerusumik pitsaanerusumik inissiisoqarnissaa aamma soorunami ilinniarusullutik qinnuteqartartorpassuugaluartut itigartarmata, kisianni aamma ilinniarfiit taakku pigilerutsinni nammineq aalisarnikkut allatigut aallaavigalugu pikkorissaasarnermut aamma ini atorneqarsinnaassagami assigiinngitsutigut siamasissumik Naalakkersuisut naapperiaanerat pissanganartorujussuuvoq, taamaammat nammineq aallaavigalugu inissinnissarput uanga Upernavimmut Uummannamut Qaanaamut nunaqarfipparsuaqarattalu taakkuninnga iluaqutaajussuarmik isumaqarpunga siunnerfeqartugut kiisami. Uani Naalakkersuisut soorlu niarnerannik ilaatigut oqarputit. Tassani Naalakkersuisut saqqummiussinerani eqqaaneqarpoq. Tassa Naalakkersuisut misissueqqullugit taama ittumik pilersitsinissamik suliaqassasut. Taamatut naaperiuteqarnera qanoq illit isumaqarfigiviuk? Tassami taanna aarlerisaassimavara takuakka atorakkit naaperiaanera itigartitsinnassaq nuanneqaaq aamma pisariaqartitsineq, Naalakkersuisup nammineq ujartuilluni kommunalbestyrelsip borgmesterimi oqaloqateqartarluni periarfissarsiornera soorunami aamma nersualaarpara. Tassani takusinnaammagu nammineq aamma pisariaqartitsineq annertuujusoq taannalu inuusuttunut avannaamiunut aamma namminermini suliniuteqarusunnera takutitsineq nuannersuuvoq, ataatsimoorpugut uani tassani siunnersuummik isumaqarpunga ajortortariinnarami issuinnarneq uagulli allannguutissamik siunnersuuteqarnerput sanaartornissamik pilersaarusiortoqassasoq taannalu aningaasalersornissaa ilanngullugu saqqummiunneqassasoq tamakkiisumik Inatsisartuni taperserneqarluni uagut allannguutissatut Naleqqaminngaanniit siunnersuuterput Naalakkersuisut suliarisussanngorlugu ataatsimiititaliami ingerlaqqipput, taamaammat allannguutissatut siunnersuuteqaqqinnera nammineq soorunami partiinninngaanniit eqqumiippoq, kisianni taanna aallaaveqarpoq Naalakkersuisut misissuinerinnarmut sangutikkaluarmat uagullu piviusunngortikkusukkatsigu, taamaammat pilluaqqusisaareertoqarnera aamma tupinnarpallaanngilaq ataatsimoorluta Inatsisartut Naalakkersuisut suliakkaratsigit, taanna assorujussuaq uanga politikkikkut sulisalerama aatsaat taama angusami angitigisumik peqataallunga misigisimavunga, aamma Hans Enoksenip suleqatigisarsimasara eqqaaneqarnera ataqqinartumik nuannaassagaluaqaaq, aammami angusaq annertoorujussuullugu nuannerami avannaarmiunut. Naggataatigut una apeqqutigerusullugu illit siunnersuutinni maluginiarneqarsinnaammat 2027 naatinnagu pilersitsinissaq. Taanna takorlooruk kisiannili Naalakkersuisut inatsisissatut allannguutissatut siunnersuutigivaat Naalakkersuisut misissuissasut. Illit eqqarsaatinni qaqugu pilersitsisinnaanissat takorloorpiuk? Tassa maannakkut oqareernittut Inatsisartut allannguutissatut Naleqqap oqaaseqartuata siunnersuuteqarfigivaa 2027 naatinnagu sanaartornissamut pilersaarusiorluni qanoq isikkoqarnissaa titartareerlugu saqqummiussasut aammalu aningaasarsiorneqarsinnaaneranut aningaasalersornissaa ilanngullugu saqqummiunneqassasoq. Taamaammat suliaq taassuma 27 naatinnagu pilersaarutip saqqummiunnerani oqariartuutigaara neriuppunga ilungersuutigisatta ilaattut, saviminermi ilinniarfik Sisimiuni nuunneqarnissaa kinguarsarneqartuartutut issanngitsoq. Tassami kinguarsarneqartuarluni taanna aatsaat 2029 pisussanngorpoq uggornaraluartumik. Maannakkut Jaan Mittal Skolimi taasaqarpoq saviminermi ilinniarfik ullutsinni naleqqukkunnaarluinnaqqissaartut naserfallappoq, sulisunut ilinniartunut naleqqukkunnaarpoq. Taamaammat taannatut sivitsornersarneqaqqinnani tulleriiaarinikkut aaqqissagipput siunissami aningaasaliinerummat piaartumik aqqittariaqarnera 27 inissinneqarnera naammagisimaqaara taanna namminermi aamma angusaq angisuujuvoq. Jens Napaattooq Naleqqaminngaanneersoq ippassaq oqaloqatigivarput. Iluatsillugu oqaatigilaassavara nipaata pitsaavallaannginnera ajuusaarutigigatsigu attaveqaatigilaanni tassa taamaalisarami. Jess G. Berthelsen, inuiaqatigiinni ilinniarsimassutsimik qaffassaanissaq minnerunngitsumillu suliffissaaleqisut amerlassusaasa iliuuseqarfiginissaat eqqarsaatigalugit Ilulissani GUX-iliorsinnaanissaq pitsaasutut taaneqarsinnaanngila? Maannakkut assassornermut ilinniarneq eqqarsaatigalugu maannakkorpiaq ukioq taanna sanaartorneq ammut aallarpoq. Taamaattumik aamma taakkua soorunami eqqarsaatigissavagut. Ilinniarsimassutsip qaffassarneqarnissaa ilaana tapersersorpara. Kisianni isumaqarpunga nunarput ataatsimut tamaat isigisariaqaripput. Sooq taava Tasiilami GU-liussanngilagut, GUX-iliussanngilagut, taakani isoqanngilaq. Ila nunarput assigiinnerusumik inerisaavigineqassappat aammalu sumiiffinni ataasiakkaani ilinniarsimassuseq aamma qaffassarneqassappat. GUX-iliortoqassappat uanga tulluartinneruara taava, Tasiilami GUX-iliorniarta. Aasiaat Ilulissallu qaneqaat mittarfik ammalerpoq Ilulissani. Qularutiginngilara Ilulissanut nuttarneq suli sukkanerulissasoq. Inuutissarsiutit aamma allat pilersinneqassapput Ilulissani takornariaqarneq aqqutigalugu, aalisarneq aqqutigalugu aammalu mittarfeqarfiit eqqarsaatigalugit. Una ernummatigaara taamatut GUX-imi pilersitsisoqassappat taava Aasiaat illoqarfittut annertuumik innarlissavarput. Eqqussavarput. Ilinniartuinnaanngillat, GU Aasianni aamma annertuumik allarpassuartigut aamma suliffissaqartitsivoq. Sisimiuni aamma aalisarnermut tunngasuni KTM-i aamma suliaqartoqarpoq. Ila atagu ataatsimut tamaat qimerlooqqaalaartigu nunarput, ataatsimut tamaat qimerlooqqaalaartigu nunarput ataatsimuunna isigalugu qanoq aamma inerisaaviginiaripput, qanoruna takorlooripput nunarput ineriartortinneqassasoq. Maannakkut illoqarfimmut marlunnut katerunneq annertoorujorujussuanngussaaq aamma GUX-i Ilulissani pilersinneqassappat. Taamaattumik uanga tulluarsorinngilara. Isumaqarpunga taamatut taakkartugaa Jens Napaattuup Aasianni aamma naammassineqarsinnaassapput, Aasianni aamma GU inerisaavigalugu imaluunniit alliniiffigineqarneratigut. Lina Ravn Davidsen, siunnersuusiortut ilaatigut eqqartorpaassuarlu nunap immikkoortuini ilinniarnertuunngorniarfinni agguaanissaq taanna pisariaqalersoq. Kisiannili soorlu aamma maani peqataasup oqalliffimmi Jess G. Berthelsenip eqqaavaa Aasianni peqareerpoq naammaqaaq, qanoq illit eqqarsarpit? Uanga eqqarsaatiga uaniittorujussuuvoq, ukiorparujorujussuarni taakkua aamma ingerlapput. Kisianni aamma ajornartorsiuteqatigiit aamma nalunngisarput, eqqarsaatigisariaqarparput tassalu ilinniarunnaartartorpassuit assigiinngitsunik peqqutillit kisianni pingaarnerpaatut uaniilluni toqqissisimallutik ilinniarnertik naammassisinnaanngittut misigisimagaangamik ilinniartartut amerlasoorujussuusupput. Uani eqqaamassavarput inuk pineqarmat, inuup ineriartornera pineqarmat, illoqarfiit qanoq ingerlanerit taakku allatsigut politikkikkut suliassaapput, kisianni inuup ineriartorneranut sullissinissarput pingaartutut isigivara, aatsaat taamaaliornikkut inuup ineriartorluni toqqissisimasumik imminut kivissinnaanissaa eqqartorlutigu isumaqarpunga pissusissamisuunngitsoq illoqarfiata ataasiakkaat inuussutissarsiutikkut ingerlaniarnera ajornartorsiutigalugu inuup ineriartornera pilliutigineqartuaannassasoq. Taanna uanga ukiuni massakkut amerlasoorujussuanngortuni uniinnartartut eqqarsaatigalugu aamma suliniutit taassuma ingerlannikuuneranut pissutaaqataammat. Pisariaqarsorivara annertuumik. Taava tassuuna kapitaliullugu oqaatigisinnaavara mittarfissuartaarnissarput eqqartorneqarpoq. Aamma Jessi nammineq eqqaavaa kikkut ilinniartuussappat, tassa nunatsinniinnaanngitsunik aamma ilinniartoqarsinnaanissaa ammaaffigisariaqarparput. Sitaannaat kissakkiartornera sitaannaat pisussaanut sammitinneqarsinnaavoq aamma nunarsuup sinnerani sinaannaap allanngoriartornera pisussaalu aamma ilisimatusarfigineqarlunilu ilinniarfigineqarpoq annertuumik. Tamakkua aamma inissaqartinneqarlugit inuttassarsiaqartinneqarsinnaapput maani ilinniarfimmi taamaattumik pilersitsinikkut. Taamaattumik periarfissarpassuit ammarsinnaavagut eqqarsarluarluta aamma pigutta. Ulunnguaq Markussen, una soorunami oqallinneq politikkertalerujussuusinnaavoq. Kisianni ilinnut apeqqutigerusunnarpoq soorlu Ilulissani Ilinniarfeqarfimmi illit pisortaariaravit. Kollegianillu aamma tamakkununnga tunngasunik imaqarmat una apeqqut. Qanoq periarfissagissaartigiva ullumikkut ilinniarfeqarneq Ilulissani? Ja, tassa maluginiakkatsinnut ilaavoq uagut ilinniarfitsinni ilinniarusulertartut tassa amerliartuinnarput ukiuni kingullerni. Kisianni kollegiassaaleqisorujussuuvugut. Aammalu kollegialiorneq inuiaqatigiinnut aamma akisoorujussuuvoq naak init ikittuinnannguit naammassineqartaraluartut kollegiat tamarmik naammassineqaraangat. Taamaattumik soorlu uku periarfissat taamaattut pilersinneqaraluarpata qanoq, aalajangersimasumik illoqarfimmi taasinngikkaluarlunga kisianni ilinniartut angajoqqaatik najugarisatik qimanngikkaluarlugit GU-mi soorlu GUX-it ittuni ilinniarnertuunngorniarfinni ilinnialersinnaagaluarpata aamma kollegiassaqarnermut aamma taanna iluaqutaasinnaagaluarpoq inuiaqatigiinnerlu aamma sipaarutaasinnaalluni. Taava una aamma isigisassatsinnut ilaagami uagutsinninngaanniit ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniarsimasut periarfissaqarput uagutsinnut aamma toqqaannaq soorlu bachelorinngorniarlutik perorsaanerup iluani ilinnialernissaminnut. Taava ernumanartutullu una isigisarparput ilaa massakkut takusinnaagatsigu ilinniarnertuunngorniarfimminngaanniit naammassisimallutik ingerlaqqittartut 50 procent inoraat. Siornatigumut soorlu 80 procentiusimasoq 2018, 2008 taakku isigissagaanni. Ikiliartuinnarput ukiut marluk iluanni ilinnialeqqittartut. Taanna apeqquterujussuuvoq soormita. Taavalu inuusuttut uagutsinnut aallartittartut ukua inuussutissarsiutinik ilinniarfiit tamarmik qiviassagaanni. Ikittuaraareersuit meeqqat atuarfianinngaanniit uagutsinnut ingerlaqqittarput. Taavalu aamma ilinniartartut ukiui ataatsimik isigissagaanni aamma ukioqqortulaarlutik. Taamaattumik uku inuusunnerusut unittoornatik ilinniakkamik naammassillutik ingerlariaqqissappata periarfissat allat aamma isiginiarneqarnerat aamma peqqinnartuuvoq. Aamma ullumikkut uagutsinnut ilinniarfiit ittut inuussutissarsiutinik ilinniarfiit soorlu imarsiornermut ilinniarfikkut, peqqissaanermut ilinniarfikkut, suleqatigiinnerput annertusiartorpoq periarfissat takusinnaagatsigu aamma uagut ilinniarfimmi tassami aallartitsisuaannarsinnaanata najugaq qimallugu ilinniarusussuseq imaat qanoq appariartormat naak ilinniarusussuseq qaffakkaluttuinnaraluartoq amerlanerusut najugartik qimannagu ilinniarusussuseq aamma qaffakkiartuinnarpoq. Taamaattumik uku siammasinnerusumik qanoq ataatsimik kivitseqatigiissinnaanerput uani qitiusorujussuussaassasoq uanga takorluukkanni ilaavoq. Uagutsinnut aamma perorsaanermut ilinniarfimmi iluaqutaassammat ukua ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarsimallutik naammassisimasut uagutsinnut aallartissinnaasut amerlanerusinnaappata. Eske Berthelsen, nappaagaa. Ja. Tassa una inuk qitiutinneqarpoq. Aap, inuk qitiussaaq. Ila nunarput imaak inoqartigigaluarpat. Taava aamma uanga angorusukkaluarpara illoqarfinni nunaqarfinni tamani aamma kigooqassasoq. Kisianni taanna ajornarpoq. Taamaattumik pingaarnersiuisariaqarpugut ilaana inoqassutsikkut ilaalu ilanngullugit taamatut inissisimagaluarutta pissusissamisuussagaluarpoq illoqarfiit tamaavimmik aamma kigooqarnissaat. Kisianni nunarput massakkut taamatut inissisimatillugu taanna ajornarpoq. Arlaannut alloriarutta illoqarfik qanigisaq annertuumik eqqortussaavarput. Oqarputit, inuk taanna qitiutillugu. Takujuarparput angajoqqaat suliffissaaleqisarsimagunik, angerlarsimaannartarsimagunik, taava meeqqamut aamma taanna sunniutissaaq. Meeqqalli angajoqqaatik isigigunikku ullut tamaasa suliartortartut. Aamma meeqqamut taanna annertuumik sunniutissaaq. Taamaattumik aamma innarligassagut eqqarsaatigisariaqarpugut. Ilaatigut oqariartortoqarpoq tassa, pissusissamisoortoq aamma Ilulissani kigooqarnissaa, aammalu nunatta ataatsimut ineriartortinneqarnissaa eqqarsaatigalugu avinngarusimasut aamma taakunngarsinnaaniassammata, periarfissaqarsinnaaniassammata. Ila Tunugaasiit puigorparput. Tasiilagaasiit puigorparput. Taakani annertunerusumik ilinniarfeqanngilaq. Aamma nunarput assigiinnerusumik aamma inerisaavigissagutsigik, aamma ilinniarsimassuseq Tunumi aamma qaffassagutsigik. Taava uanga oqassaanga taava tulluarnerussaaq Tunumi GUX-imik pilersitsissagutta. Aasiaat Ilulissallu imminnut qaneqaat. Taamaattumik isumaqarpunga, fagit taakkua ilaatigut ujartuiffigineqartut Aasianni GU-p inerisaavigineratigut aamma naammassineqarsinnaasut. Maannakkummi ajornarpoq illoqarfinni tamani ima gymnasiaqarnissaq inuiaqatigiit taamatut aaqqissuussaatilluta aammalu taama ikitsigaluta arlaannut alloriarutta aamma puigussanngilarput arlaannik aamma innarliissagatta. Sanaartorneq annertuumik aamma Ilulissani ingerlanneqalertussaavoq. Taamatut GUX-iliortoqassapput. Inissiat aamma sananeqartussaapput. Ilaalu ilanngullugit. Mittarfik ammalerpoq. Qularutiginngilara aamma avannaaninngaanniit. Aamma Ilulissanut nuunniarneq taamaareerammi aamma suli annertusissasoq soorlu massakkut aamma Nuummi mittarfittaratta aamma takuneqarsinnaavoq sinerissaminngaanniit aamma Nuummut nuunniartut aamma amerliartortut tupinnanngitsumik sinerissamummi timmisartorneq annertuumik massakkut aamma akitsormat. Line Ravn Davidsen, illit Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaavutit. Kisianni aamma angajoqqaatut ukiut qulit sinnerlugit ima oqaraanni qinikkatut suli sulinngikkallaravit una anguniarsimavat. Uku tusaallugit taamatut oqarnerat soorlu Jess G. Berthelsenip imminnut qanippallaaqaaq Aasiaat Ilulissallu. Qanoq illit isumaqarpit? Tassa soorunalimi taanna paasinartorujuuvoq aamma una erseqqissaatigissavara uani massakkut siunnersuutigineqartumi. GUX tassa atuagarsorluni, ilinniarnertuunngorniarfimmut tunngassuteqartutut inngimmat kisianni erhvervsgymnasia tassa assersorissatigut inuussutissarsiutitigullu ineriartornermut gymnasiami sananiarnermut uani siunnersuutaagami. Taamaammat isumaqanngilara Aasiannut ilinniariartortartunut qalluanissaa annertunerussasoq ukua atuagarsornermi gymnasialiortut GUX-imut tunngassuteqarmata kisianni una erhvervsgymnasia tassa assersorissatigut aammalu inuussutissarsiornermut ineriartortitsinermut gymnasiamik pilersitsinissamik eqqartuinerummat. Taamaammat taakku assigiinngissutaat aamma eqqaalaarusuppara. Uanga suliniutigisimasaraluarpaannaavoq GUX kisianni aamma sammiviit assigiinngitsut siunnersuuteqaqqaarninninngaanniit soorlu Nuummut inissineqaannarnikuuvoq siunnersuutiga siulleq idrætsgymnasia allallu aamma gymnasiat soorlu internationalimut tunngasinnaasut nunanut assigiinngitsunut agguarlugu Sisimiuni inissinneqarnikuuvoq. Taakkua nalunngilakka, suliniutigisimasama atuarfinnut ingerlareertunut inissinneqarnikuusut. Kisianni massakkut una erhvervsgymnasia tassaavoq assassorissatigullu inuussutissarsiornermullu qaffassaataasinnaasunik assersuutigiinnarlugu fabrikkimi sulisunut imaluunniit aalisarnermut tunngasutinik, takornarialernermut tunngasunut, ilinniarfeqarfittut una siunnersuutaammat. Yes, kiinappaagavit naatsumik akitissavakka tulliani ingerlaqqatsinnata. KTI sanaartornermut ilinniarfik maannakkut GU-qarpoq. GUX-eqarpoq. Tassani siunertaavoq, tassa inuutissarsiornermut tunngasut aammalu GUX-imiittut imminut ataqatigiissinniarneqaramik, tassa ilaatigut siunertaavoq aamma GUX-imiissimasut soorlu assassornermik ilinniarfimmut taamaalillutik ajornannginnerusumik ikaarsaarsinnaallutik. Taanna qangali Sisimiuni ingerlanneqarpoq KTI, tassa gymnasia aammalu assassornermut suliaqartut ataatsimoortinniarneqarnikuupput, assassornermik ilinniagaqartut annertunerusumik aamma inerisaavigineqarnissaat Sisimiuni eqqarsaatigalugu. Aamma taanna innarlerneqartussaavoq Ilulissani aamma allamik GUX-imi taamatut Ilusilimmik aamma sanasoqassappat. Ulunnguaq Markussen, unaana apeqqutigerusukkiga ilinnut aamma. Ilinniarsimasunik aatsaat taama immaqa pisariaqartitsinitsinni inulerineq eqqarsaatigalugu. Qanoq pisariaqartigiva periarfissanik taama attunik ammaanissaq GU amerlineritigut? Ja, arlaatigut aqqutissiuussisinnaasut nunatsinni ilinniagaqartussat qaffassarnissaanut isumaqarpunga pingaarutilerujussuusut, uanga aamma perorsaarnermut ilinniarfimminngaanniit una eqqarsaatigissagutsigu. Maani ilinniakkat ingerlatagut nunarput tamaat atorneqarsinnaapput. Illoqarfinni najugaqaraanni, nunaqarfinni najugaqaraanni, anginerusunik mikinerusunilu tamarmik atorneqarsinnaapput. Taavalu una aamma eqqaamasassarput 2030-mut ukua 24, 25 ukiullit inuussutissarsiornikkut ilinniagaqarsimasuunissaat 21 procent taakkunani ukiullit anguniagarivarput. Ila 21 procent anguniagarput. Taamaattumik ukua aqqutissiueqataasinnaasunik eqqarsarneq illuatungilersinnaasariaqarparput immaqa aamma aperaluta ullumikkut taakkua periarfissat pigisagut pigitillugit taavalu qiviarsinnaagutsigu ukua GUX-imi ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniarsimasut taama ikitsigisut ilinniagaqaqqinnissaminnut ukiut marluk iluanni aallartittartillugit. Angusassarput taanna 21 procent angusinnaaneraatigu. Imaluunniit allatut eqqarsartariaqarnerpugut 21 procent angussagutsigu 24, 25 ukiullit ilinniagaqarsimasuunissaat inuussutissarsiornerup iluani atorsinnaasanik. Taakkua eqqarsaatit pigitillutigit aamma ukua soorunami qaffakaapput, tamatta anguniagareerpalupparput aamma nunatsinni ilinniagaqartussat qaffannissaa. Taavalu aamma inuusunnerusut ilinniakkamik aallartitsinissaat soqutigisat aallaavigalugit. Taamaattumik Ilulissaqqissaaq taanngikkaluarlugu uanga una eqqarsaatigallarpuara pisariaqartorujussuuvoq ilinniagaqartussat qaffassarnerani periarfissanik aamma isiginissarput. Ullumikkut kisitsisit appasippallaarmata. Jess G. Berthelsen, ukiuni makkunani suliffissaalerinerup ajoraluartumik suli qaffasinnerani nalaani eqqareeraluarpat illit Aasiaat Ilulissallu taanna isummerfigillattaalaarlugit amerlavallaassapput imminut qanikkami. Kisianni una eqqarsaatigalugu ilinniarsimassutsimik qaffassaasariaqarneq eqqarsaatigalugu. Qanoruna taava iliortariaqartugut qaffassaaniarutta? Assersuuteqalaassaanga, qanorluunniit pitigigaluarutta ukiuni tulliuttuni perorsaasutut ilinniarsimasut pitakuuit maani nunatsinni nammalernavianngillat. Taamaattumik una aamma ataatsimut isigalugu isumaqartunga ilinniartitaaneq aamma qiviartariaqaripput. Qanga børnehjælperinik taaneqartartut tassa ilinniaat ukiut marluk. Amerlasoorparujussuit ilinniartinnikuuagut aammalu paaqqinnittarfimmi aamma annertoorujussuarmik aamma taakkua atornikuullugit. Ilinniartitaaneruna ataatsimut tamaat isigisariaqaleripput. Maannakkut piumasaqartarpugut assersuutigalugu paaqqinnittarfimmi pinngitsoorani perorsaasoqassaaq. Inimi ataatsimi. Uffalu naammassisinnaanagu. Maannakkut uagut ilaasortagut paaqqinnittarfimmi taakkuupput annertunerpaarpaamik napatitsisut. Taakkulu isumaqarpunga suliutigaluni ilinniarneq aqqutigalugu tassa realkompetenceuddannelse annertusaavigineqartariaqartoq. Tassa fagini ataasiakkaani ilinniarsimassuseq eqqarsaatigalugu amigaateqarpugut. Nunarput una aaqqissuussaanera eqqarsaatigalugu Soorlu assersuutigalugu kingullermik takuakka kiisa 2023-mi. Suliffissaaleqineq tamakkerlugu 2,9 procentiinnaasimasoq. Kisiannili illuatungaatigut Tasiilami suliffissaaleqineq annertuvoq. Kujataani aamma sumiiffik ilaanni suliffissaaleqineq annertuvoq. Kisianni ila imaasiinnarluta illoqarfinnut ataasiakkaanut biilit ikiinnerarluta suliartorsinnaanngilagut. Taamaattumiguna aamma nunarput ataatsimut tamaat isiginerusariaqaripput. Aammalu ilinniartitaaneq isumaqarpunga nutaamik qimerlooqqittariaqaripput. Ilaatigut oqariartuutigineqarpoq inuusuttut illoqarfitsik qimakkusunngilaat, angajoqqaatik qimakkusunngilaat. Soormi taava suliutigaluni ilinniartitaaneq annertunerusumik ingerlanniarneqanngila? Suliffeqarfik aqqutigalugu taavalu ilinniarfinnik soorlu ilinniarfiit pioreersut illoqarfinni ataasiakkaani aamma atorluarlugit aamma ilinniartitaaneq tassani teori aamma ingerlanneqarsinnaavoq. Taamaattumik isumaqarpunga maannakkut pioreersut aqqutigalugit aammalu suliutigaluni ilinniarsinnaaneq annertusaaffigineratigut aamma ilinniagaqarneq aammalu ilinniarsimasunik amigaateqarneq taanna annertuumik millissaaffigineqarsinnaavoq tassunga saakkiartornitsinni. Soorunami pisariaqartittuassavarput ilinniarsimassutsip nunatsinni qaffassarneqarnissaa kialuunniit taanna akerlerisinnaanngilaa. Taanna nakorsaataavoq pitsaanerpaaq sunut tamanut. Kisianni inuiaqatigiit ataatsimut isigalugit maannakkullu inuiannguit taama ikitsigaluta ikiliartuinnarlutalu atagu siumut isigilaarta taavalu siullermik pilersaarusioqqaalaarta nunarput ataatsimut isigalugu qanoq inerisaaviginiarparput. Ernummatiga uaniippoq. Maannakkut nunatsinni taamatut ineriartorneq ingerlaannassappat, taava ernummatigara ukiut 50 qaangiuppata illoqarfiit pingasut kisimik annassimassasut. Naak siunertarigaluarlugu nunarput tamaat ataatsimut isigalugu inoqartuaannarnissaa. Lene Ravn Davidsen, ilissi kommunersi isorartoorujussuuvoq, taamanna 100-ilikkaani kilometerinik isorartutigivoq. Taamatut imatut oqaraanni ilinniarsimassutsimik qaffassaaniarnermi Jess G. Berthelsenip oqarneratut periarfissanik pioreersunik atuinnarsinnaanngilagut imatut immikkut GUX-ilioqqiinnarnani. Uanga Ulunnguaq isumaqatigivara massakkut ilinniartitaanerup aaqqissuussaanera allatorujuk isilerluta immaqa isigisariaqaleripput, tassa procentit assigiinngitsut, kisitsisit assigiinngitsut aamma taakkartugai eqqarsaatigigaanni takutitsiinnarpoq allannguisariaqartugut massakkut. Taamaattumik massakkut ingerlaannassagutta Jens G. Berthelsen ernumassuteqarnera takusinnaavara. Kisianni una uagut oqariartortugut allannguisoqartariaqarpoq, pissutsit massakkut ingerlaannassappata kisitsisit ernumanartorujussuupput. Assersuutigiinnarlugu aalisakkeernermut nalittorsaanissamut oqaluttuarpugut, kisiannili tassuunakkut ilinniartitaanikkut assigiinngitsutigut periarfissaqartitsinnata annertunerusumik. Tamakkua isigisariaqarpagut. Takornarialerinermut sukarsuup ilaatut aningaasarsiornikkut nunatsinni oqariartuuteqarpugut, kisianni ilinniartitaanikkut qanoq annikitsigisumik piorsarparput. Tamakkua isigisariaqarpagut. Taamaattumik allatut iseqarluta ilinniartitaanerup aaqqissuussaanera aamma takusariaqarparput. Massakkutut aaqqissuussaanera katattani amerlavallaanit oqarpoq. Ulunnguaq Markussen, ukua tusaasatit soorlu ilinniarsimassutsimik qaffassaanissamut tunngasut. Ilinniartitaanerullu aaqqissuuteqqinneqarnissaanik kissaateqartoqarnera. Illit nammineq naliliissaguit sukkununa aallarteriarfittariaqaraluartugut? Aa, soorlu siornatigut, tassa siusinnerusukkut oqaatigivara takusinnaavarput amerlanerujartuinnartut najugarseq qimanngikkaluarlugu ilinniarusuttut. Tassa ilinniarusussaq qaffakkataraluartoq, kisianni najugarseq qimannissaa taanna tunuarsimaarneq annertusiartortaq takusinnaavarput. Soorlu massakkut eqqarsaatigissagaanni ukua misilittakkatta takutippaat. Ilinniarfinni, ilinniarfiusuni, soorlu maani uagut perorsaarnermi ilinniarfinni, ilinniartuutigisimasagut 75 procent takusinnaavarput maanngaanniittartut, taava 25 procent aallartartut. Taava taamaasilluta illoqarfinni anginerusuni ukunani ilinniarfeqarfiusuni aamma ilisimasaq tassani katersuuttartoq takusinnaavarput. Taamaattumik uku massakkut kommunit ilaatigut suleqatigalugit suliniutit ingerlatavut misileralernikuuagut soorlu Tasiilami aallartitsissuugut uuma oktoberip ingerlanerani, rådgivningsassistent uddannelse aallartissavarput. Sisimiuni aallartitsinikuuvugut. Taamatut holdinut ingerlatsisarneq Upernavimmi aamma ingerlatsisarpugut. Ila najugariaaseq qimanngikkaluarlugu atuartitsinerit taakku akilersinnaasorujussuartut aamma kommunininngaanniit oqariartuutigineqarput. Ilaatigut ataasiinnaq atuariartornani kisianni, qanoruna suleqatigiit suliffitsik qimanngikkaluarlugu taakku ataatsikkut ilinniaqatigiikkaangamik aamma ilisimasaq ataatsimut qaffassaataasarmut ulluinnarni sullissinermi. Taamaattut ilinniakkat soqutigineqaleriartorput. Taamaattumik aamma tupiginngilara ukua qanoq ilinniarnertuunngorniarfiup iluani aamma eqqarsaatit taamaattut nunatsinni piulersimanerat. Tassami najugariaaseq qimanngikkaluarlugu ilinniarnissaq taanna nunatsinni aamma kissaatigineqartunut ilaaleraluttuinnarpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Nivi Olsen Demokraatininngaanneersoq. Naalakkersuisut sinnerlugit marlunngormat akissuteqarnerminni oqarpoq ilinniartitaanermut periarfissanik arlaqartunilluunniit Avannaata Kommuniani pisariaqartitsisoqarneranut kiisalu Avannaata Kommuniata ineriartortinnissaanut periarfissanik naliliineranut isumaqataallutik. Jens Napaattuup siunnersuutaa Inatsisartuni oqaluuserineqareermat naalakkersuisoq Nivi Olsen oqaluttarfimmi qaqivoq, immiussaq tassanngaanneersoq massakkut tusarnaassavarput. Qujanaq, qujanarujussuaq aamma naalakkersuisut. Tapersersoqatigiinni taanna isumalerujorujussuuvoq naalakkersuisuni suleriaqqinnissamut. Taamaammat oqaatigiinnarusuppara uani aamma kommunit oqarfigerusunnaqaat piumassuseqarneq kommunimi ersarittorujorujussuugami, taamaammat naalakkersuinikkut sulineq aamma oqinnerujorujunngorluni kommunip piumassuseqarnera aamma aallaaviusorujussuusarami immaqaluunniit isumaqartorujussuusarami alloriarnissamut. Isumaqarpunga kommunimi oqaloqatigiilluarneq taanna parteeqanngivissortumik ingerlanneqartarneri inuiaqatigiit pillugit taanna alloriarnerni anginerpaani alloriartitsisarmat, malunnaqaaq, borgmesterip oqaloqatiginera isumaqarpunga pitsaasoq aamma alloriarnissani angisuunik oqinnerujorujussuarmik ingerlatitsisoq. Taamaammat nalunaarusiani sammiveqanngikkaluartunik ingerlariaqqinnissarput kissaatiginaqaaq. Ajornartorsiutit angorusutagut nalunngilagut suusut taamaattumik, aaqqitassagut nalunngilagut suusut taamaattumik nalunaarusiarpassuit allallu aqqusaanngikkaluarlugit suleqatigiinnerput eqaannerunissaa kissaatiginaqaaq. Ataatsimiititaliami sulilluarisi. Tassa tusaaneqarsinnaasutut Inatsisartut amerlanerussuteqartut aalajangerput una suliaq tassunga tunngasoq ataatsimiititaliami suliassanngorlugu ingerlateqqinneqassasoq. Naalakkersuisut siunnersuummut allannguutissatut siunnersuuteqarnikuupput, taanna atualaarsinnaavara issuaani aallartippoq. Inuussutissarsiutinut sammiveqartumik ilinniarfimmik aamma inuussutissarsiutinut sammiveqartumik ilinniarnertuunngorniarfimmik ilinniartunut inissiartalimmik ataqatigiissitsilluni piginnaanngorsaanermik ilinniaqqittarnissamillu periarfissaasinnaasumik pikkorissaaqqinnermik Ilulissani neqeroorutaasussanik pilersitsisinnaanermik periarfissat pillugit Naalakkersuisut misissueqqullugit Inatsisartunut aalajangiiffigisassatut siunnersuut misissuineq aningaasalersuisinnaanermut periarfissanik allaanerusumillu ilinniartunut inissanik periarfissaasinnaasoqarneranik qulaajaanermik imaqassaaq, issuaaneq naavoq. Tassa Naalakkersuisut allannguutissatut siunnersuuteqarnerminni taamatut saqqummiipput. Soorlumi una anguneqariartuaalersoq immaqa, kisianni tassa naqissuseqqippaa Naalakkersuisut inuussutissarsiornermut sammiveqassasoq. Jens G. Berthelsen, suliaq tassunga kiisa killippoq, qanoq isumaqarpit? Tassa uanga KTI-mi ukiorpaaluit siulersuisunut ilaavunga sanaartornermi ilinniarfimmi. Annertuumillu tassani aamma inuussutissarsiornermut ilinniartitaaneq aamma ingerlapparput. Aamma aalisarnermut tunngasut aamma ilaatigut aamma ingerlanneqalerput. Taamaattumik inuussutissarsiornermut ilinniarfik taanna ataatsimuulernissaa siunertaammat ilaatigut aamma kissaatigineqarsimavoq saamiilerinermut ilinniarfik Sisimiunut nuunneqassasoq. Arlalinnik peqquteqarpoq. Atortut ilaatigut ataatsimoorsinnaaniassammata aammalu ilinniartitsisut akimut aamma atorluarneqarsinnaaniassammata ilaatigut sanaartornermi ilinniarfimmi aammalu saamiilerinermi ilinniarfimmi massakkut aamma ilinniartisussaaleqisaratta. Taamaattumik aamma allamik ammaasoqassappat taava aamma suli amigaateqarnerulissaagut. Ilaa aqagumuinnaq eqqarsarneq unitsinniartigu. Nuna ataatsimut isiginiartigu taavalu aamma siullermik nunarput qanoq inerisaavigissanerlugu suullu aamma ilinniartitaanerit pingaaruteqarnerpaajunersut taanna annertunerusumik aamma qimerluilertariaqarparput. Maannakkut uanga neriuutigilluinnaqqissaarpara attassarsiornermut tunngasut annertunerusumik ingerlanneqassasut maani nunatsinni. Citronfjordip ammarneqarnissaa taanna massakkut siunniunneqarpoq neriuppunga iluatsissasoq. Taamaattumik aamma pisariaqartitsissaagut taassuma tungaatigut ilinniartitaanerup aamma annertusaavigineqarnissaa. Taamaattumiguna taanna takoqqaartariaqaripput nunarput qanoq inerisaaviginiarparput, qanoq ineriartortitsiniarpugut, maannakkut ajoraluartumik takusinnaavarput ilaatigut raajatulaanneqartartut nunatsinni annikilliartortut kisitsisit taanna kingulliup takutippaa sinerissami qalerallit aamma tulaanneqartartut sinerissap qanittuani qalerallit tulaanneqartartut aamma appariarsimapput. Ilaa aqagumuinnaq eqqarsarneq isumaqarpunga unitsittariaqaripput. Ungasinnerusumut pilersaarusiorsinnaasariaqarpugut. Maannakkut nunarput nunatta karsia ajutumeerpoq. Tassa 700 millionik amigartuussaagut ukiuni marlunni. Massakkut ilimagineqarpoq halv milliardinik amigartuussasugut. Ilaa SIK qangali oqalulerpoq. Atagu nunarput ataatsimut tamaat isigalugu qimerloortigu inuutissarsiutinik nutaanik pilersitsisoqarniarluta suliffeqarfinnik maanga qarmaaniarta. Kisianni taamak iliunnginnatta aammalu toqqortuinnginnatta aningaasanik massakkut inissippugut taamatut. Assorujorujussuaq ukiut tullii ernumanartutut inissisimapput. Taamaattumik siullermik landskarsimut isaatitsivissanik isumaqarpunga eqqarsaqqaartariaqartugut, taakkulu aallaavigalugit imaak aningaasaateqartigilersimassagutta. Taava uanga ajorinngilluinnaqqissaarpara illoqarfinni tamani gymnasianik sanasoqassappat. Kisianni kisitsisit piviusullu allaapput, taassuma naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaata takutippaa. Ulunnguaq Markussen, unaana apeqqutigerusullugu soorlu ilaatigut eqqaaneqartoq massakkut immaqa ilinniartitaaneq nutaamik iseqarluni isigineqartariaqaleraluarpoq nalilersorneqarluni. Soorlu illit oqarusussagaluarpigit ilinniarsimassutsimik qaffassaanissaq imaluunniit uatsilaannguaq taanna pinngikkallarlugu allamut saaqqaalaarta? Ja, ja, soorlu Jess G. Berthelsenip eqqaavaa, illoqarfiit ilaanni ilinniartitsisussaaleqisoqarsinnaasarpoq. Taanna ilumoorpoq. Taamaasillunilu aamma ilinniarfiit ilaanni nuunneqartariaqartarput ilinniartitsisussaaleqineq eqqarsaatigalugu. Taava una ima inuussutissarsiornermut tunngavilimmik aamma ilinniarnertuunngorniarfiliortoqarsinnaanerani eqqarsaat isigissagaanni Ilulissat toquteqarfissuuvoq, taavalu aamma aalisartoqarfissuullugu. Ilisimasaq annertoorujussuaq tassani pigineqareerpoq ilinniartitsisussaaleqisarnermi ilaatigut ilinniartitsinerit qaffasissinnaasaraluarnerannik aporfilersuisarnera immaqa tassani periarfissatsialassuit isiginiarneqarsinnaavoq. Ukulu piffissaq kingulleq takusinnaasarput Nuummi mittarfissuit ammarneqarnerisa kingorna Nuummut aamma tikeraartut amerlasoorujussuanngorput. Aamma eqqaaneqarpoq ila maani Ilulissani aamma mittarfik aamma ammarneqartussaavoq, takorloorsinnaavarpullu qanoq annertunerutigilissanersoq ullumikkut Ilulissani aamma takornariaqarneq. Taava taanna ineriartorneq uagut nunatsinni siuttuuffigissagutsigu kalaallit. Aamma ilisimasanik eqqortumik pigisaqarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Ukua sulisut annertunerusumik ilisimasaqarluarlutik aningaasarsiorluassappata nunatsinni skatseertarlutik. Taanna ilinniartitaanik tassa aqqutissiuutitigarput tassaniimmat. Aamma taanna eqqarsarlaqqunaqaaq pingaaruteqarnera. Ilisimasat sumiippat, ilisimasat taakkunani illoqarfimmi pisoqaneruni ilinniartitaanerup iluani atorluarsinnaanngikkut. Taamaattumik ukua suna toqqarneqassanersoq aperigamma taanna uanneqitiuvoq eqqarsaatinni ilinniartitsisussaaleqinerit piusinnaasarmata illoqarfiit nukiit atortariaqarpasippagut uani nunatsinni ilinniarsimasut amerlasussagutsigit. Lene Ravn Davidsen, illit kommunalbestyrelsimi Avannaata Kommuniani ilaasortaavutit. Ukiut makkua, ukiullu tulliuttut kommunissinni oqaraanni pisorpassuaqartussaassooq, tassami aamma mittarfittaaliivippusi angisoorsuarmik. Ja, inuussutissarsiutitigut ineriartorneq taavani ingerlavoq. Qanoq Ilulissat illit isummanni, tassami Ilulissat taanna sanaartorfiusussaassammat ilinniarfimmi pilersitsisoqassappat? Qanoq piareersimatigiva? Tassa kommunalbestyrelsimi piareersarnerit ukiuni kingullerni tallimani ingerlapparput. Aamma Jens G. Berthelsen oqareerneratut siusinnerusukkut tassa suliffissaaleqiffiunani sulisussaaleqiffiuvoq. Aamma taanna ilutigalugu massakkut ilinniarsimanngitsuunerminngaanniit ilinniarsimasuunissamut inuit, aamma Ulunngooq oqaatigereeraatut ilinniarusussuseq qaffakkiartorpoq ukiuni kingullerni pingaartumik inersimasunngoreerlutik ilinniarlutik aallartitsinissaminnik eqqarsaateqartut. Taamaattumik taanna assorujorujussuuvunga, qaffassaanissaq, ilinniarsimasuunissamut qaffassaanissaq assorujuk ujartorpara uanga. Aamma Avannaata Kommuniata taanna assorujorujussuaq soorlu Nivi aamma oqarneratut borgmesterip oqaloqatiginerani borgmesterip kommunalbestyrelsillu iliuuseqarnerat annertoorujussuarmik naalakkersuinermut ingerlatsinermut aamma kivitseqataammat. Taamaammat tapersersorneqarnera assorujuk Avannaata Kommuniani uagut qujarupparput. Una siunnersuut suli soorunami Inatsisartunit aalajangiiffigineqavinngilaq, kisiannili imatut paasinarsikannereerpoq ammaffigigaat partiit arlallit tassa Ilulissani GUX-iliortoqarsinnaanera. Tassunga tunngasoq imatut aaqqillugu inuussutissarsiornermut sammisunngorlugu. Una siunnersuut kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut, ilageeqarnermullu ataatsimiititaliamut tassa Inatsisartuni taanna suliarineqarnissaa innersuunneqarpoq. Qanoq inerneqassangatippisiuk naatsunnguamik akisinnaavusi siullermik, Jens G. Berthelsen? Tassa una pingaarnersiuisoqassappat taava una takornariaqarnermut tunngatillugu ilinniarfimmik immaqa pilersitsigaanni pitsaaneruvoq. Kisianni aamma eqqaamassavarput Kujataani aamma takornariaqarnermut tunngatillugu atuarfimmi ingerlatsisoqarmat. Ilaa tamarmik ataqatigiipput arlaannik nikisitsissagutta taava ilinniarfiit allat pinngitsoorata aamma eqqortussaavagut. Aamma Qaqortoq illoqarfittut aamma eqqortussaavarput. Taamaattumik una siullermik atagu ataqatigiissaaleqqaalaarta, taavalu aalajangeqqaalaarta illoqarfiit nunaqarfiillu qanoq aaqqissuussiffiginiarnerlugit. Taava tassanngaanniit aalajangersaasoqarsinnaanngussaaq ilinniarfiit sinerissamut suut qanorlu ittut taava pilersitsivigineqassapput immaqalu ilaatigut pissusissamisuussagaluarpoq massakkut takornariaqarneq annertuumik Ilulissani ingerlanneqarmat immaqa takornariaqarnermut tunngatillugu atuarfiit pioreersut suleqatigalugit ingerlatsisoqassappat. Ulunnguaq Markussen, illimmi qanoq isumaqarpa, siunissaq qanoq isikkoqarpa? Ja, tassa siunissami tamatta anguniarpasipparput, tamatta aamma anguniagaraarput, uani aamma oqalliseqatigiittut tamatta nunatsinni ilinniartitaanerup qaffassarnissaa. Taavalu arlaannik politikkikkut tikkuussisoqarpat, soorunami uagut ilinniarfiit aamma pisussaavagut tassuuna suleqataassalluta. Taamaattumik politikeertagut qanoq uani aalajangissanersoq uagut utaqqimaarparput aamma piareersimavugut suleqataanissat. Taava Lina Ravn Davidsen, illit qanoq isumalluartigivit uunga siunnersuummut aamma siunissaq eqqarsaatigalugu? Tassa arlaleriarluni piffimmi uunga massakkut killiffiusumut inissittoqartarnikuuvoq ilinniarfeqarfinnut Ilulissani tunngatillugu pilersitsiniarnermut. Taamaattumik suna tamarmi qulakkeerneqarluni aalajangerneqanngippat uanga isumalluarnera annertusinavianngilaq, kisianni neriugaarpunga iliuuseqarneri massakkut inernissaat tikillugu, naammassineqarnissaat tikillugu suliarineqarumaartoq. Neriuppunga Avannaata Kommuniani, Avannaata Kommunalbestyrelse aamma suleqatigalugu maani ilinniarfeqarfimmik pilersitsisoqarsinnaassasoq. Taamaalilluta aamma nunatsinni ilinniarsimassutsikkut qaffassaaneq minnerunngitsumillu Avannaata Kommuniani innuttaasunut aamma iluaqutaasinnaasumik qaffassaaneq ingerlalissasut. Taamaalilluta oqalliffik naammassinialissavarput, peqataasut tamaasa qutsavigissavagut, tassaappullu sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen, Perorsaanermut Ilinniarfimmi Ilulissaniittumik pisortaq Ulunnguaq Markussen kiisalu aamma Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Lene Ravn Davidsen Demokraatininngaanneersoq, tamassi ullumikkut qujanaq.